Ado buayo, guys. Daerah kami, Lengkok Kantarok. Aduh. Manyo, la ilallah, gadang. Gadang kiruan, Ayang. Gadang kiruan si. Iyo tu, muah. Wah. La ilallah. Ih, tagak pulo jadi, eh. Kalau digigik, aku buang juo tangan. Amak petualang mengejar buaya, dikirain gadabah. Buaya, buaya, buaya. Hajar. Buaya. Hajar. Ya, dia babaliak aku, Madet. Dah kau babaliak, Dek, baguluang. Rida jauah lah, Rida. Si Rida ko, kami lah dia manunggu ka momen iko. Cari ikan nan tantu, ya, kamai, itu kan kamai. Ya, putar kapalo baliak, ah. Dia dakek lah, Rida. Buayo. Wah, nampak. Nampak tu, ah. Tu, ah. Gadangan. Iyo, pagadangan tu. Gadang tu. Atau jalan ya. Gadang tu. Alah, gadang mana lah nampak tu lah. Hah? Alah. Alah, itu gadang. Wah, bakaluak yang mana? Lah putar kapalo, eh, Pak Srido, putar kapalo, eh, banyak, Pak, eh. Ye. Baru kalian dak kamai sakali, sudah tagak jalan tadi. Lah, ka anu tu, sana tu nyo banyak, banyak lagi capek tu. Kalau dia duduk naik je. Kalau barangkali tadi tu kami saja lagi kalau Iyo. Saja aja lagi tu keluar dia. Ini masuk padi ya, di pantai Sungai Sari ya. Ndak tahan ni, laut itu. Ndak gadang deh, kecil. Gadang apa tu panjang kalau. Iyo, mati juo kan, weh, tu. Mati, banda, eh. Banda. Lebih kalau anak-anak mandi tahu lah. Aduh. Nyo kana buayo ko kana samo jo ula. Kalau ula di dunia, urang tu dulunya. Oh, laki tu. Makan dia mati. Iya, iya, bana. Nampak semuanya. Aduh, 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 aduh. Sasak angok. Tibo urang ko masih tokinyo mangaja batigo. Ah, kecek kami masih cuci. Kecek iga gadabah ni kaja ko, coba. Masih jo lagi batigo. Beko dapek kami beko lari kito ka sinan. Kecek gadabah kan tigo yo. Ndak baiak lo ko, gaek bakaja kancang dah. Lah kateh, lah kateh, eh. Ati lah kateh sabuah senek lai, yo. Tapi badannya semeter, ikunyo tu 60. Iyo. Mako. Badangan tu. Eh? Foto, Kak. Salangsungan. Dari pungguangnyo malaki tu kan, tu lah badannyo tu. Itu lah macam bawah. Sia manangkok gini ko? Apak ko? Ini tadi nampak dua dia yang foto. Aduh, gajah. Ndak baa doh, buaya sama buaya mengejar. Tidak, ya, heran tu, balari batigo mangaja, eh. Kami bajalan, kami bajalan, kok. Kancang je balari. Lagi lah ka lauik kalian dak? Mengisahkan warga. Tapi kan gadabah kan makan, eh. Dalam lauik kan makan, eh, lauak lah, lia. Payah, yo. Tantu ado induak agak, Mak. Ado lah. Di main duo gini ko. Ako tasisih kan nyo sikue ko ni. Ako tasisih nyo sikue. Eh, ditiku kan curang lah, apo lo, apo yang ditiku? Apo itu yang ditiku ko? Tasisih mungkin lah sikue. Lapeh ka main, eh. Namuah dah tadi jalan kate tu. Buayo dari tiku, cek, eh. Antahlah. Indah. Ah, indah kateh itu, ha. Dia duo dako panjangnyo. Ikue, sabananyo, badannyo kateh kapalo sadako neh. Rancak lah warnanyo, nak? Warna rancak. Warna macan. Apo? Takuik beko gajah. Itu mangko mangecek. Iyo. Nyo lah dinayo kami mancaliak. Kecuali buayo badak. Ah, tu ah. Buayo nginek, nak. Takut, takut, takut. Nyo malarian diri lah, malai nampak nyo. Ma nyo? Lai, ko nyo, Pak. Lah tatangko beko, baru didakek an. Ah. Kini jauah dah. Lembai kue tu. Kok dapek lembai di kue dah, jan cerito awak kito dah. Oh. Ni kue ko nambah biaso, nambah biso. Iyo, ndak dakek bana lo doh. Mar, ado dagiang dah tu, puntung-puntung di dalam, eh. Ambiak dagiang tu. Bisa samo dagiang tu. Ya, ya, yang manjinaan buayo ko pernah? Tak tahu, nenek dah. Ci, Nek, yang manjinaan buayo ko apo namonyo? Pawang. Oh. Oh, iyo, kok ado ariang tu, Nah, ado pawang dia, buayo e dah. Tak. Mati main bola lah, lagi ya. Ah, alah tu.